Jojo, je m'en veux d'avoir passé toutes ces années à me garder à distance de la poésie, alors que c'est une tellement belle vie d'avoir vraiment un livre de poche en poche et de pouvoir n'importe où, n'importe quand s'accorder des pauses buées. Je me suis attaqué à un sommet, sans compétence, mais sans vergogne non plus. Du Bellay, que je ne savais pas par quel bout prendre et que donc j'ai entamé du début. Et je l'ai laissé faire. Alors c'est prodigieux. Même pour un inculte moyen dans mon genre, c'est vrai que je rate tout ce par quoi ma non-érudition fait défaut, et c'est plus flagrant dans les antiquités de Rome que dans les regrets. Non pas que dans les regrets j'ai toutes les références, mais parce que je suis plus et mieux gagné par l'humeur du volume, cette espèce de mal du pays. La langue de ce monsieur est une merveille, et c'est la nôtre, mais poussée dans des retranchements, et cependant c'est très facile à lire, il suffit de se laisser embarquer. Les regrets fait la part belle à l'éloge de gens illustres d'antan, qui me sont inconnus bien sûr, mais je suppose que l'érudit, lui, saura suivre le regard de l'auteur. Quant à moi, le texte que je me propose de vous lire le mieux que je peux sera probablement mon seul contact avec le fameux Morel dont il est tressé la couronne. En description, vous trouverez un lien vers la chaîne de YD, qui parle mieux, et déjà effectivement, de Joachim du Bellay. Souvent, nous faisons tort nous-mêmes à notre ouvrage. Encore que nous soyons de ceux qui font le mieux, soit par trop quelquefois contrefaire les vieux, soit par trop imiter ceux qui sont de notre âge. Nous ôtons bien souvent au prince le courage de nous faire du bien, nous rendant odieux, soit pour en demandant être trop ennuyeux, soit pour trop nous louant aux autres faire outrage. Et puis nous nous plaignons de voir notre labeur veuf d'applaudissements, de grâce et de faveur, et de ce que chacun à son œuvre souhaite. Bref, louer qui voudra son art et son métier, mais celui-là, Morel n'est pas mauvais ouvrier, lequel, sans être folle, peut être bon poète.